chapter 1, verse 3 to 4. So, every time nga naghahatag hin letter hi Apostle Paul, han kabutangan hit iya letter, an pinakasyahan hito, nagpapasalamat anay hiya ha Dios. So yana, kon kita na mga tawo, may-ada kita priority list, kan Apostle Paul, it iya number one ha priority list is magpasalamat sa Dios. So, usa ini kuan na always nagpapakita hi Apostle Paul nga nabatasan niya, pirmi hiya, always hiya grateful kan God. Nagigets ba hiya? So, ha akon reflection ini hiya, ha aton life, is pagmata naton, bago anay it kabutangan it sistema, sugad man it letter ni Apostle Paul, it condition it letter ni Apostle Paul, syahan gud nagpapasalamat hiya ha Dios. Reflect to ha aton life, it condition it aton kinabuhi ha usa ka adlaw, hopefully, and I'm praying to God nga it syahan dapat ito, magpasalamat anay kita ha Dios. Salamat anay kita ha Dios, nakagmata pa kita, di ba? May nakakahinga pa kita maupay, waray pa oxygen. So, ngan it pagpapasalamat, magpasalamat ka ngani ha Dios, ayaw kakalimti nga pinaagi kan Jesu-Cristo.